Шупашкар хула администрацийӗн пуҫарӑвӗпе кӑҫалхипе улттӑмӗш хут халӑх хисепӗ конкурс иртет. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан унта хутшӑнакансен икӗ хут нумайрах. Вӗсен йышӗ 115-е ҫитнӗ. Халӑх хисепне тивӗҫнӗ ҫынсене 12 номинацире чысларӗҫ. Ҫак кӳлепесем Шупашкарта пурӑнакансен мухтавӗн палли. Халӑх хисепӗ конкурсра предприятисене, общество пӗрлешӗвӗсене, хула пурнӑҫне улӑштарассишӗн тӑрӑшакан ҫынсене палӑртаҫҫӗ. Чунпа ватӑлман ветерансем, чӑн-чӑн хуҫа, канӑҫсӑр чӗре, тӑван ҫӑлкуҫсем, пуласлӑха паян тӑватпӑр тата ытти номинацире виҫшер ҫӗнтерӳҫе палӑртаҫҫӗ. Уй-хир вӑрманта улӑх пуҫ тулли тулӑх, саркаланса юхать мӑн Атӑл. Илемлӗ чӑваш ҫӗрӗ, чӑваш хӗрӗ, чӑвашсене савса юрлатӑп. Мухтав сана, мухтав, тӑван халӑхӑм тав. Мухтав сана, мухтав, чӑвашсене чыслав. Ҫулталӑк ҫынни ята илме Алексей Васильев тивӗҫнӗ. Вӑл Шупашкарти тӑваттӑмӗш пушар чаҫӗн караул пуҫлӑхӗнче тӑрӑшать. Юратнӑ ӗҫре 10 ҫул вӑй хурать. Кӑҫал тӑватӑ ачана пушартан ҫӑлнӑ. Йӑсӑрланса тухакан тӗтӗмрен хӑрамасӑр ытти ҫынсене те вутран хӑтарнӑ. Ҫавнашкал ырӑ чунлӑ, пысӑк чӗреллӗ пулма хӑнӑхтарнӑшӑн чи малтан ашшӗпе амӑшне, ӗҫтешӗсене тав тӑвать. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтаракан ҫӑлтӑрпа иртекен зарядка Шупашкар пурнӑҫӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Оксана Вербина пуҫарӑвне те халӑх хисепӗпе палӑртрӗҫ. Пурне те кӑҫалхи зарядкӑна та хутшӑнма чӗнчӗҫ. Шӑпчӑк чӗпписем хора Сочири хӗллехи Олимпиадӑна уҫнӑ ҫӗре Пӗтӗм Раҫҫейри ача-пӑчасен хорне кӗме тивӗҫнӗшӗн чысларӗҫ. Оксана Егорова Шупашкарти Элкер урамӗнчи 28-мӗш ҫурт таврашне виҫҫӗмӗш ҫул чечексемпе илемлетет. Эпир ҫак ҫурта куҫнӑ хыҫҫӑн питӗ чыссӑрччӗ. Бутылкӑсем, хутсем, конфет хучӗсем выртатчӗҫ. Эпир гаража турӑмӑр ӗнтӗ кӑштах. Кашни кун тастапӑр. Дворник ирхине тастат. Кун вӑхӑчӗнче хамӑр та тастапӑр. Нумай тӗрлӗ чечексем илетпӗр пасарта вӗсене. Кӑҫал ҫӗнтерейменнисем тепӗр виҫӗ ҫултан ҫак конкурса хутшӑнаяҫҫӗ. Ыттисем вара тепӗр ҫул хӑйсен телей кайӑкне тытма пултарӗҫ. Регина Кубайкина, Антон Вовк, Республика.